Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 11 Zilyet. Nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten nouvel tanto, lapolis in donn son reaksyon atraver en kominike swivan en video ki pe sirkile lo medya sosyal ki pe tir bann debri lo sit kot leksplozyon CCCL. Konman parti katriyenm faz redevlopman Corgate Estate dan distrik Mont Fleuri, 16 fanmir in ozordi resevwar lakle zot nouvo lakaz. Parmi bann desizyon ki Konsey Minis in pran dan son rankont sa semenn, se pour ogmant saler bann apwente konstitisyonnel par 10 poursan e pour bann pansyoner ki pe kontinyen travay par lao laz 65 an kontinyen ganny zot pansyon. Touzour dan nouvel, Minis responsab pour lafanmir i dir ki i enportan pour enkli nouvo fason fer dan demars pour revwar polisi lo popilasyon pour kapab redres bann defi ki pe kontinyen ogmante. O Komiser sortan Kanada pour Sesel in fer en vizit adye kot Prezidan Ramkalawan kot State House ozordi. Annou war bann detay sa bilten. Swivan en video ki pe sirkile lo medya sosyal ki montre en caterpillar pe tir bann debri kot sa ki paret lo sit CCCL, SBC in rod serten leklersisman lo kwa ki pe arive. Tar apremidi, lapolis ti fer sorti en kominike an relasyon avek sa ka leksplozyon CCCL e lezot devlopman ki pe arive. Lapolis i dir ki in fini soumet en rapor son lanket lo sa lensidan avek biro Attorney Zeneral. I dir ki lakonpannyen CCCL ti'n demann permisyon avek Komisyoner Lapolis pour retir bann debri kot son biro ti ete e ki ti'n ganny andomaze e pour li osi ganny sans regard leta bann masin kraz ros. Lapolis in donn zot permisyon pour fer le neseser, me avek kondisyon. Lapolis i dir ki par kont, landrwa kot container ki ti koz sa leksplozyon le 7 Desanm e kot i ti plase, sa landrwa i pa aksesib avek personn. I reste en landrwa demarke konman en crime scene anba sipervizyon lapolis. Nou'n demann lapolis en interview swivan sa kominike, me zot pa ankor donn nou en larepons ziska prezan. 16 fanmir in resevwar lakle zot lakaz, sa i form parti proze redevlopman Corgate Estate Mont Fleuri. Sa i katriyenm faz sa proze lakaz pour sa distrik. Sa 16 fanmir in resevwar zot lakle dan en seremoni. Wit in resevwar lakaz de lasanm e wit trwa lasanm. Sa proze faz 4 ti konmanse an 2022, in kout gouvernman en sonm en pti pe plis ki 19 milyon roupi. Se serten bann dimoun ki ti reste dan sa landrwa e nouvo veni ki'n kontinyelman pey zot Home Savings Scheme ki'n ganny lakaz. Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, in demann sa bann dimoun pour reste ini e gard en bon vwazinaz. Bann zabitan. Ozordi sa 16 dimoun ki pe ganny zot lakle, i bann zabitan ki pe pey zot HSS, pe fer zot kontribisyon, pe pran zot responsabilite. Alors, zot menm zot konnen, zot kapab demanti mwan si sa pa laverite, zot tou, zot pe fer sir zot pe peye, zot pe fer zot bout. Parski zot bout, tou pti bout i konte. Nou kapab fer zoli lakaz, nou kapab fer zoli batiman, me si nou pa konport byen, i zis en lakaz, i pa en lakour. So, mon anvi ki sa lakaz i vin en lakour, kot zot viv byen, zot kapab epanouir zot fanmir. Lo non sa 15 dimoun ki'n resevwar lakle zot lakaz, Bertina Siflor in remersye Minister Later ek Lakaz e in demann son bann vwazen pour reste ini antre zot. Nou'n espere pour plizyer lannen. Nou'n konsistaman kontribye anver nou repeyman Home Savings Scheme. Mon oule profit sa loportinite pour dir avek lezot dimoun dan distrik ki ankor pe esper en lakaz, pour zot osi serye anver zot kontribisyon HSS. Mon osi pe enplor avek mon bann vwazen pour nou reste byen konman en pti fanmir e ini. Proze redevlopman Corgate Estate ti konmans an 2007. I orizinalman annan 128 unit e pour le moman in ariv 81 unit. I reste nou sa balans, me selman nou pe analiz proze, mon krwar nou kapab pous ankor en pti gin pour nou ganny en pe plis unit. An tou ka, lot faz i en faz ki pou annan 32 unit. E nou bezwen analiz avek en pe, konmsi pour nou al en pe pli vit, an vi ki en proze redevlopman, nou bezwen analiz bann landrwa kot nou pou ganny maximum platform pour nou travay. So, dan de platform, enn en pti pe anler isi kot nou pou ganny wit unit, en blok wit unit, epi en pti pe pli ba la kot nou pou ganny trwa blok wit unit. I a fer nou 32 unit an tou. So, sa nou letap. Apre, letan nou fini sa 32, nou annan lot faz. Sa ki nou fini i faz 4. So, nou pou al lo faz 5. Apre, nou pou annan faz 6 pour nou kontinyen proze. Stratezi se pour nou ganny ankor en pe plis unit kot nou kapab. Pour nou sey ede avek bann zabitan ki la, anmenmtan, i annan en gro demann osi dan distrik Mont Fleuri li menm, pour bann nouvo aplikan. Sirtou osi nou pe esey rod solisyon pour zot. An plis ki sa, nou anvi osi konsider en mixed type of development, kot nou pou annan en konponan mid-range condo osi ki nou pou konplimant sa proze, pour nou osi annan en mix popilasyon, annan en balans tou kous popilasyon. So nou pa kit personn deryer. E faz 5 li menm, eski pour bann lakaz trwa lasanm, de lasanm, ouswa parey ou pe dir sa mix? Ou konnen la mon pe analiz keksoz pli o profon, nou pe mazin dan lavenir, letan nou get demann, trend, ler fanmir i grandi, manrmay i vin pli gran, nou pe vwar petet i annan plis demann pour bann trwa lasanm. Malgre lo proze i 50-50, lanmwatye trwa lasanm, lanmwatye de lasanm, mon pe demann lekip pour reanaliz sa an relasyon profil nou bann kliyan pour lavenir. Probableman pou annan, kekfwa, dizon dan kat blok, i kapab, pour osi, i kapab probableman annan trwa blok trwa lasanm, epi en blok de lasanm. Nou a balanse. En senkyenm faz sa proze i ekspekte komanse byento. Zis pour note ki proze netwayaz pour sa proze ti komanse an Avril 2022 par bann zabitan sa distrik lo en baz volonter. Dokter abor lopital flotan Lafors Naval Sinwan ki Ile du Port in vwar antou 4370 dimoun depi Sanmdi ziska yer. Pandan lazournen yer, zot in konsilte 1118 pasyan. Sa bato ki apel The Hospital of Peace pe kit pei demen e kontinyen son misyon dan lezot pei. I pe vizit 13 pei, lamazorite Lafrik, kot i pou donn servis medikal bann zabitan. Ark Peace ti konmans son misyon milye Zen e pou ale ziska milye Zanvye lannen prosenn. Sa i en misyon pour promouvwar lape e larmoni. Bann travayer ki dan bann pozisyon kot zot in lapwentman konstitisyonnel pou ganny en logmantasyon 10% dan zot saler de sito ki Lasanble Nasyonal i aprouv desizyon Konsey Minis ki'n fini donn son laprouvasyon lo sa propozisyon. Vis Prezidan Ahmed Afif i dir ki sa desizyon i anliny avek logmantasyon 10% ki tou bann travayer servis piblik ti gannyen lo zot saler apartir le 1er Avril lannen pase. Vis Prezidan i dir ki sa larzan i deza dan bidze sa lannen e ki sa desizyon pou adres en anomali ki'n la depi 2013, kot sa kategori travayer pa ankor ganny okenn logmantasyon. Gouvernman ti aprouv 10% pour tou travayer sekter piblik. Savedir tou dimoun ki ganny peye atraver Consolidated Fund. E constitutional appointees, zot osi zot ganny peye atraver Consolidated Fund. Alor, nou santi pour dir, in fairness, tou dimoun i en travayer, e zot osi, zot merit ganny konsidere dan okenn logmantasyon. Sa i enn. Dezyenmman, parey ou konnen, kontrerman avek travayer piblik, ki zot, zot saler pa ti ganny gide par en lalwa as such, e sa bann constitutional appointees, zot, zot saler i fix, me selman i baze lo en grid ki ti dan Public Service Salary Act, ki son dernyen revizyon ti ganny fer an 2013. I annan 11 an depi ki tou bann constitutional appointees, zot lankadreman saler pa'n zanmen revize. Lalwa Public Service Salary Act, ki li, i gid saler bann constitutional appointees, i fer provizyon ki sa i ganny revize tou le 5 an. I pa'n zanmen ganny fer. Parski an 2018, kan ti son revizyon, i pa ti ganny fer, me ti annan en logmantasyon administrativ 5% ki ti ganny donnen, pa pour bann constitutional appointees, me pour tou travayer sekter piblik. An 2023, lannen pase, ti annan en lot logmantasyon pour tou travayer sekter piblik, me pa ankor pour constitutional appointees. Alor, travayer sekter piblik, mon'n nonm zis de lenstans kot zot in ganny en logmantasyon, me zot in gannyen lezot depi 2013. In annan toultan bann logmantasyon. Me tandis ki constitutional appointees, sa bann, si ou pran sa grid ki ti la, zanmen in sanze depi 2013. Sa grid in reste parey. Alor nou santi ki sa in kree serten distorsyon. Par egzanp, lannen pase, ler bann public service salaries ti ganny ogmante par 10%, ti annan plizyer lenstans kot sa hierarchy ki egziste, bann pozisyon pli ba ziska pli o, ti annan distorsyon ase sever, e kot ou ti ganny bann DG oubyen menm PS ki pe ganny bokou plis ki en constitutional appointee tel ki en minis. Kantite lenstans ti annan sa. E i kree en distorsyon dan sa sistenm. E bann constitutional appointees, zot en sitwayen parey nenport ki. Si tou dimoun i ganny en logmantasyon, ou pa'n gannyen pour 11 an. Nou santi pour dir sa ti pou anliny avek en desizyon pour servi larzan piblik pour donn en logmantasyon bann dimoun ki ganny peye larzan piblik, ki enkli constitutional appointees. Alor nou santi i en desizyon ki senpleman fer anmenn lazistis, i fer, e i pou redres en pe sa bann lenbalans ki annan dan sistenm saler ozordi. I pou bezwen al dan Lasanble parski okenn sanzman dan saler bann apwente konstitisyonnel i dan Lalwa. Tou sa bann diferan saler, zot pou bezwen ganny amande dan zot bann diferan Lalwa. I pou pran lefe sa lannen menm, lannen prosenn, kan? Nou ti a kontan ki i pas Lasanble osito posib, e osito ki i pas Lasanble, son dat ava ganny etabli ladan. Bann pansyonner ki'n ariv laz 65 an e ki swazir pour kontinyen travay, pou aprezan kontinyen benefisye avek zot pansyon, menm si zot pe resevwar en saler. Sa i en lot desizyon ki Konsey Minis in pran ler in aprouv lamannman dan Lalwa Fon Pansyon Sesel. Fon Pansyon Sesel, parey zot konnen, laz ti'n deza monte pour ou kapab ganny en pansyon apartir 65 an. Savedir nou travay ziska 65 an. Me sa ki ti annan osi, se ki ti annan en provizyon ki pa pou pey ou en pansyon si ou pe travay apre 65 an. Ou pa pou kapab draw en pansyon. Parski i pa ti tonm an reg avek sa ki zot Lalwa ti dir. Alor, diferans se ki ozordi, ou kapab travay depi ou'n desot 65 an, si ou anvi, i volonter, ou anvi kontinyen travay, ou travay, i pa pou anpes ou ganny ou pansyon ki ou sipoze ganny apre 65 an. Se sa diferans ki'n fer. Me, depi ou pe travay apre ki ou'n ganny 65 an, ou pa pou oblize, ou pa pou bezwen pey sa kontribisyon. Zot pa pou tire lo ou saler sa pansyon ki obligatwar, 5% ki anplwayer i kontribye, e 5% ki ganny tire lo lapar anplwaye. Alor, sa pa pou ganny dedwir si ou'n desot 65 an, ou travay, ou ganny ou saler san dediksyon, me an plis ki sa, ou kontinyen, ou kapab benefisye avek ou pansyon. E i annan bann taks osi ki lo saler, sa bann taks osi pa pou ganny retire? Non, sa i reste, sa napa nanryen pour fer ek pansyon sa. Alor sa i kontinyen parey labitid. Apre, kwa ki fer ki gouvernman in pran sa desizyon la a sa moman? Me parski nou santi pour dir, petet i en anomali. Ozordi nou trouv nou avek travayer ki anvi travay, kontinyen travay, me anmenmtan ganny zot pansyon. Alor, vi ki nou santi i pou napa en lenpak lo fon pansyon. Akoz i pou napa en lenpak? Akoz de tout fason, si sa bann dimoun pa ti pe travay, i ti pou oblize peye. Me lefe ki sa bann dimoun pe osi travay, ou pa pou dedwir, ou pa pou ganny nouvo larzan, me sa ki ou'n progranmen pour pey li pa pe sanz ditou. Me anmenmtan, ou pe ganny benefis ki ou pe permet en resours imen dan ou pei kontinyen kontribye ver devlopman ekonomik ou pei, parski i ankor kapab. E i volonter, ou pa pe fors personn travay. E kan ki sa pou pran lefe? Le moman ki lamannman anba Lalwa Fon Pansyon i pase. E nou espere nou ava pous sa o pli vit posib atraver Biro Attorney Zeneral e bann prosedir atraver Lasanble Nasyonal pour table li devan Lasanble. Defi ki diferan group dan sosyete pe fer fas avek pe kontinyen ogmante, sa in sorti dan en latelye lo stati popilasyon ki'n fer pour mark Lazournen Popilasyon ozordi e ki annan konman son tenm Pa kit personn deryer, kont tou dimoun. Bi sa latelye sete pour ganny rekomandasyon pour met dan polisi popilasyon pour kapab fer bann progranm e ofer bann servis pour sirmont bann defi. If you look at births by district by 2023, the National Bureau of Statistics, we see that Perseverance, high number of births, 121, the blue, and this is followed by Anse aux Pins. Bezwen ek lekspektasyon diferan group dimoun dan sosyete, ki swa zanfan, zenn, zonm, fanm, bann ki travay, sa ki aze, i ganny pran an kont letan lotorite i travay lo polisi popilasyon. Sa latelye ki'n fer kot ICCS ozordi in anmenn ansanm bann partner parey lasante, ledikasyon, lanplwa, zafer sosyal, parmi lezot, pour zot fer rekomandasyon lo nouvo polisi popilasyon. Dan son ladres, Minis responsab pour Lafanmir, Marie-Céline Zialor, ti demann bann partisipan pour pran kont larealite pei dan zot bann deba. Nou bann ka vyolans domestik Sesel pa pe amelyore. Pa pe amelyore. 2024 kot nou ete la, preski tou le semenn mwan, mon ganny en dimoun ouswa en lenstans kot ou ganny en ka partikilye. E pa krwar i zis antre koup, vyolans ant zanfan ek paran. Pa neseserman sa ki pti tou, bann ki gran, ki fer kantite vyolans ek zot paran, bann gran zanfan. Nou annan en gro emergency lasante dan nou pei, atraver nou popilasyon. Nou bann Seselwa, nou bann dimoun i malad tro bokou, e bann malad ki an Angle nou apel non-communicable diseases, bann maladi swa ou pa'n erite, bann maladi ki ou fason viv ki fer ou gannyen. Sa bann premature death parmi nou bann zenn. Nou pe ganny tro bokou dan zis 2 semenn la, sa kantite ka zenn ki pe mor ek overdose. Tro bokou. Pour en pti pei, mon bezwen dir pour dir nou bezwen align nou bann analiz avek larealite small island states, nou en pti zil nou. Annan ler parler nou kontan swiv bann trend, bann servis, bann progranm ki ganny fer pour bann gran, gran pei dan was. E tousala in ler pour nou disrupt en pti git, pa pti git, en bon pe menm, pour nou kapab fer lot fason. Pour son par, Direkter Zeneral pour Resers e Polisi, Jane Larue, i santi ki fodre annan plis lentervansyon pour bann dimoun aze e bann ki travay. Sa group popilasyon i pe kontinyelman grandi. Nou pou annan plis dimoun dan working age group. Savedir nou bezwen konpran ki mannyer nou kapab ed sa group nou popilasyon pour fer sir pour dir nou take care of zot, pour zot kapab ed nou popilasyon pour devlop nou lekonomi. So nou bezwen konpran ki mannyer nou pou asiste sa group dan nou popilasyon pour nou fer sir pour dir zot kapab fer sa. E osi tou, an relasyon avek dimoun avek aze, nou bezwen fer sir pour dir nou konpran zot demann, nou konpran ki servis nou bezwen met an plas, e nou konpran ki tou bann lezot sekter i konpran sa e met an plas bann servis ki pou fer sir pour dir zot viv en bon lavi dan zot vyeyes. Apre sa latelye, bann partner pou zwenn ankor dan en pli gran forum pour analiz bann defi ki popilasyon i fer fas avek. Parmi son bann travay sa semenn, Lasanble Nasyonal ti diskit lo en mosyon propoze par MNA Ile Perseverance, Desheila Bastienne. Sa mosyon ti ganny laprouvasyon Lasanble. Mosyon MNA Bastienne i met lanfaz lo lenportans en lanvironnman zoli, prop e sen pour lekonomi. I alors fer en lapel avek tou Seselwa pour vin pli responsab e aret zet salte dan landrwa ki pa apropriye. I osi demann gouvernman pour ranforsi lalwa kont zet salte an bonnavini dan lanvironnman. Mr Speaker, pour mwan, en tel mosyon i pa fer vreman plezir pour koz lo la isi dan Lasanble. Akoz i pa gou pour asize e pe koz lo ki fason nou sipoze gard lapropte dan nou pei. Me vi ki annan partisipan ki ki ti dan dyalog an direk, ki i ti fer sorti ki Lalwa i pas isi dan sa Lasanble, i ti menm demande ouvertman ki DA pe fer, ki MNA pe fer. Mr Speaker, sa i en kestyon enportan, me anmenmtan, nou tou nou konnen ki mannyer sa i marse. Lekel ki ekout DA ozordi? Lekel ki ekout MNA? Si en endividi i napa lord avek son prop lekor e i pa pran responsabilite pour son move aksyon, eski i pou ekout DA, i pou ekout MNA? Apre tou, eski i responsabilite MNA ek DA dan tou distrik pour kontinyelman netway distrik e anmas salte ki serten endividi iresponsab i kontinyen zete partou kote? Mr Speaker, i vreman sagrinan letan mon get bann adilt pe anvoy zot salte lo semen piblik par lafnet zot transpor. Zot madanm ek zot zanfan i la dan sa transpor e pe war tou sa bann aksyon. Alor, ki legzanp ou, ou ape donnen? Ki ou pou dir avek ou zanfan demen letan i fer parey? Ozordi touris i vin Sesel pour admir nou labote, nou peyizaz, nou lans, e osi nou dimoun, apresye sa lakey ki ganny ek nou dimoun. Me ler zot pe apresye nou labote, eski salte dan nou lanvironnman i form parti sa labote ki zot sipoze pe apresye? Nou pa kapab annan en latitid kot fodre tou keksoz larzan. Pour en dimoun fer sa fodre larzan. Pour li anmas, pour li pran son salte sorti kot li pour zet dan bin, fodre nou pey li. Non, nou pa kapab. Sa nou pe montre responsabilite. Mosyon Onorab Dessus Labastienne pe anvi ki tou Seselwa i pran nou responsabilite. Se tou ki Mosyon pe demande. Mosyon pa pe dir ek nou pey sa enn pour zet son salte, pey sa lot pour fer sa. Non, pa sa ki Mosyon pe demande. Fodre pa toultan nou enkilke nou dimoun pour fer krwar pour dir zis larzan ki zwe rol dan nou pei. I annan sa bout responsabilite. Eski nou'n manke edik nou zenn zenerasyon lo sa bon fason fer, ki ozordi salte in vin topik konversasyon dan sa Lasanble? Mon dir sa akoz sa ki nou pe war, se ki dimoun pe zet salte an bonnavini. Nou zenn zenerasyon nepli pran kont nou lanvironnman e nepli konsyan ki ler nou zet salte partou, an retour, i afekte nou lanvironnman e nou byennet koman en sosyete an zeneral. E ler ou pe demande ki Lalwa i ganny ranforsi, petet sa i lo kote lotorite, wi. Lalwa i la, zot bezwen travay pour fer sir ki sa Lalwa i morde e ki nou konmans penaliz bann dimoun ki zot vwar, or ki nou vwar i pe sali nou lanvironnman. Mr Speaker, kot lanvironnman, Komite COGA, nou ti ale, nou ti al vwar sa shredder. Ti dir i annan en shredder ki pou ede dan shred bann brans dibwa, pour resikle, pour fer li vin, ou kapab ganny compost atraver bann brans dibwa e atraver bann larout ou ki pou'n shred, ki bann lezot keksoz ki pou kapab ganny fer avek, whatever, i ti pou koup metal. Me ozordi nou tande shredder in kase, e i ankor pe esper pyes pour aranze. E petet la osi, nou ti a demann Gouvernman pour envestir, pour regarde, swa si nou bezwen nouvo, or en pli heavy duty shredder. Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal in dir ki annan bann mezir ki an plas pour fer sir ki anplwayer i priyoritiz mendev Seselwa avan konsider anploy etranze. Minis Patricia Francourt ti pe reponn kestyon bann MNA dan Lasanble Nasyonal sa semenn, e sa kestyon lo travayer etranze Seselwa ti poze par MNA pour Mont Fleuri. Eski Minis i kapab dir avek Lasanble ki plan son Minister i annan an plas pour asire ki bann etranze ki pe travay dan pei i ganny monitor e ki zot respekte bann kondisyon rekomande par Departman Lanplwa pour ki napa labi osi pa bar plas Seselwa ki oule travay? Mr Speaker, pour reponn premye parti kestyon Onorab lo plan pour monitor travayer etranze dan pei, Departman Lanplwa i annan en divizyon ki ganny dezinyen pour fer vizit routinn dan lorganizasyon travay pour asire ki kondisyon travay tou travayer, enkli travayer etranze, i ganny prezerve dapre Lalwa Lanplwa. Mr Speaker, mon osi oule fer rapel ki Departman Lanplwa i travay de pre avek lezot departman, tel ki Departman Imigrasyon ek Seksyon Trafficking in Person dan Minister Imigrasyon e Zafer Entern ek Minister Lasante, kot la i osi annan vizit konzwent ki ganny fer pour asire ki travayer i travay dan en lanvironnman ki sen e sof, e osi ki travayer etranze i travay dapre kondisyon zot permi. Dapre Lanplwa, Departman Lanplwa i osi fer lenvestigasyon. Si i annan okenn rapor ou konplent lo move kondisyon oubyen pratik dan lorganizasyon travay, apre nou lenvestigasyon, si i annan okenn ka ki ganny dekouver konsernan permi travay oubyen sispekte en ka trafik imen, sa i ganny refer avek lapolis e osi kot Departman Imigrasyon ek Seksyon Trafik Imen pour lenvestigasyon pli profon. Dan ka ki en anplwayer i refize pour rektifye okenn defayans ki'n ganny met a son latansyon, departman i kapab inisye aksyon legal kont sa anplwayer devan lakour. Mr Speaker, pour reponn dezyenm parti kestyon Onorab, lo kote loportinite travay pour bann travayer Seselwa, parey mon'n mansyonnen oparavan, Departman Lanplwa i osi organiz job fair e osi fer lavertisman lo plas travay ki an demann an kolaborasyon avek bann lorganizasyon travay lo lezot platform parey medya sosyal pour asire ki Seselwa i ganny loportinite antre dan louvraz an premye. Nou osi annan nou plan lokalizasyon ki donn posibilite Seselwa pour ranplas en travayer etranze atraver formasyon e skills transfer. Mr Speaker, avan ki departman i donn laprouvasyon en post pour ganny okipe par en etranze, i osi annan verifikasyon ki fer pour evalye merit sa post. Verifikasyon i osi ganny fer atraver nou sistenm entern pour vwar si napa en travayer Seselwa ki'n anrezistre avek nou ki kapab okip sa pozisyon. Apre ki departman i satisfe avek son verifikasyon, desizyon i ganny pran dapre nou sistenm kota ki an plas pour anploy travayer etranze e osi lezot kondisyon tel ki en plan devlopman ki ganny kree pour ki sa pozisyon i ganny lokalize a en serten letan. Osi, pozisyon ki pa sipoze ganny renouvle ankor, lefe ki sa peryod letan i annan graduates ouswa travayer Seselwa lo marse lokal pour sa pozisyon. O Komiser Kanada pour Sesel, Kyle Nunes, in al State House ozordi, kot in zwenn avek Prezidan Wavel Ramkalawan, ansanm avek Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, pour rann son dernyen omaz konman O Komiser Kanada pour Sesel. Pandan son vizit, O Komiser Nunes in ganny sans partaz en pe son leksperyans pandan son manda konman O Komiser isi, e in osi fer resorti travay ki'n akonpli pandan sa letan. Zot in osi koz lo bann pwen kle e bann valer ki le de pei i partaze. We talked about the bilateral relationship. Canada and Seychelles work together very effectively in a number of international institutions, like we share membership in Francophonie, in the Commonwealth, United Nations. We talked about the importance of maritime security, the fight against climate change. We talked about the fact that we have a very important diaspora connection. Canada's Seychelles, we are the third largest diaspora, for Seychellois diaspora in the world. You know, I think on the fight, I think both countries share a very realistic view of the impact of climate change, and we're together in seeking solutions there. I guess one area that we worked on together is Canada was a member of Cutlass Express, which we've had a proud history of working with Seychelles on improving maritime security, improving the ability of Seychelles to ensure its territorial integrity, intercept bad actors in the areas of human trafficking or various types of smuggling. We also implemented an electronic travel authorization, so which has allowed Seychellois who've had a Canadian visa in the past 10 years or a US visa under a number of circumstances are able to travel without a visa. And so that's been, I think, a very important accomplishment during my period here. As well as we've seen Canadian tourism numbers increase as well. And as I mentioned, the diaspora connections mean that we're connected through our people-to-people ties. And these are all areas I've enjoyed during my time. Plis ki 80 etidyan International School ki'n termin zot letid nivo S5 e A-level in resevwar zot sertifika. Seremoni ti fer kot Sant Konferans Enternasyonal ICCS. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ti prezant lakoup Prezidan lo lapar Prezidan Larepiblik. Se Tejasvi Kerai ki ganny lakoup Prezidan lannen 2024 pour International School. Tejasvi in lekol ISS depi ki i ti annan 4 an. In head girl pandan sa dernyen lannen, in partisip dan plizyer aktivite sportif e yer swar in osi ganny meyer etidyan pour sports, chemistry e biolozi. I didn't expect it entirely, no, but I thought I would be a viable candidate because I have absolutely tried my best throughout all my years of schooling, but especially in doing my AS and A levels. I've focused on my schoolwork a lot more this year, but I have tried to branch out. I've also focused on my competitive swimming. I do swim for Seychelles, and I did continue throughout my A levels. And although people may think I was really distracted, but it was a break from school, and school was a break from swimming. So I'm just really glad that I've made it today. I do believe I am academic, but I think that also I'm dedicated to school, swimming and piano, and I've done a lot of extracurriculars. Like, I've played in the Cricket Women's League, and I've performed solo pieces for piano. And I think just being an all-rounder may have given me this award. Award pour sa ki'n fer pli byen lo nivo akademik in al pour Richie Vijayabaskaran, ki pa ti prezan kot seremoni. E lakoup Board of Governors pour Yannick Olanda. Yannick in osi ganny pri pour meyer etidyan physics ek computer science. I partaz en pe son parkour letid e osi ankouraz bann ki anvi avanse dan zot letid. Even though I started studying seriously, the only thing that changed was me going from a D to a C, and it stayed like that for quite a bit of time. And then slowly, like, I got a bit distracted in year 10, where I just stayed at a C level for a long time. But eventually, like, just being consistent. And when I was being consistent, I was learning different styles of studying all on my own, learning different techniques. And I quickly went up from being a B to an A. And now I'm even hitting A stars. Okay, so as long as you know what you want and you're willing to do the work to get it, if it's 10 minutes a day, 1 hour a day, it's not about the time. As long as you get through your topics, you know what you want to do, and you do whatever it takes to get there, you're gonna be fine. Okay? You need to be consistent. An tou, i annan apepre 85 etidyan ki'n graduate. Sa i osi enkli bann ki'n fer zot IGCSE. In osi annan lezot pri parey Head of Secondary, sa in al pour Yann Luc Morin. Yann Luc in osi ganny pri pour meyer etidyan zeografi, franse ek biolozi. Direktris sa lekol, Elodie Valentine, i dir ki an zeneral, etidyan in perform byen dan toulede legzamen. We're very pleased with both years' academic results. They've done an amazing job. They've been a very conscientious year group, both in year 11 and year 13. They've delighted us with their work ethics and their determination, which is one of our school values. We're very, very proud that some of our students have secured very prestigious placements at university next year, including some university in Malaysia, in UK, King's College, and in India. So we are very proud of their achievements. E resaman, in annan en lalis vacancy ki'n pibliye kot International School pe rod ansenyan pour plizyer size. Nou'n profite pour demann direktris lekol si zot annan en mank ansenyan. As you know, we rely on some expatriate teachers at the international school because there's a shortage of teachers locally in Seychelles. So those teachers that come from abroad are on contracts, and they are usually on 2-year contracts that come to an end at the end of the academic year. So this is a position we're in at the moment, and I'm very pleased to say that we are now fully recruited for the new academic year. Dan en pa stratezik pour ogmant konektivite e tourizm dan larezyon, Tourism Seychelles, Biro Tourizm Sesel e Air Seychelles in zwenn ansanm pour fer bann latelye lo vwayaz La Réunion. Sa linisyativ i swiv lagreman ki'n sinyen resaman ant Air Austral e Air Mauritius pour promouvwar nouvo vol koneksyon lo larout La Réunion, Moris, Sesel. Sa bann latelye in fer dan bann lavil kle La Réunion, tel ki Saint-Denis e Saint-Gilles-les-Bains, e in vwar bokou partisipasyon bann profesyonnel dan sekter vwayaz. Nicole Mancienne e Frankie Etimier ti reprezant Air Seychelles e Bernadette Honoré ti reprezant Tourism Seychelles kot sa bann latelye. E zis pour fer zot konnen ki tanto pou napa progranm News Extra lo SBC 2. Apartir ozordi, okenn endividi oubyen lorganizasyon napa drwa fer okenn komanter lo okenn nazer ki pe partisip dan Zwe Olenpik, ki swa lo rezo sosyal oubyen dan lapres. Zot aprezan anba responsabilite Komite Olenpik e se selman sa komite ki annan drwa fer sa. Sa desizyon in ganny pran pandan en miting zeneral ekstraordiner Federasyon Naze Sesel yer swar kot biro SOGCA. World Aquatics avek African Aquatics in pran en desizyon pour ki napa okenn lorganizasyon apard Komite Olenpik ki ganny drwa donn lapres lenformasyon ouswa fer press conference. Ke zot in ganny dir arete depi yer swar e mon krwar sa in ganny fer. Rezon prensipal se ki dan tou sa la nou bezwen protez sa atlet. E si i annan bann diverzans lopinyon ant bann diferan parti, mon krwar zot kapab rezourd li dan en lot fason. So, la nou devret pe focus lo partisipasyon dan zwe, atlet in ganny swazir, coach in ganny swazir, e tou dimoun i devret kapab respekte sa. E se avek sa nouvel ki nou ariv alafen bilten pour tanto. Donk, ankor en pti moman, nouvel spor avek Myra. Bonn kontinyasyon pour swiv bann progranm ki SBC i annan pour fer. Bonswar.